Go dtí mar teise bh chéir agus tá foiilte mhórómh go seachtain agus muidig tafaú pádchréilú beáin seo ag Fleadh Cheoil na hÉireann fi sa sé in seo a gheithirhil fearste. Is me sé Áine Ní Bhreisleáin agus tá luthar mhórar am ggóilmid in seo ag an lá am fearste i grí leir an cheol agus an chrac in seán san molgéalacha in san mac. Le linn na seaartainne seo a ríist tan cheithir beo beithe beo bríomhar le ceol, Tavi his réide, ceolchar am ha tarlú, seisiú na tarlú, a muhir a tréid, a stín san taverní, agus daoine buin soltmór as ciilearú an choultar in seo. Tá beirt cheoltar í loma tá fitte fuite go dlú a giilearú na seaartainne seo, an fiddler omrata Dónal O'Connor, agus an tuaraní agus an pertar a bhéil, Róise Ní Mhurchú. Tá foiilte mhórómh beirt, agus míle buíthas is a bhfuilinn ar seachtain. Gur maigad Áine. Dónal rahama agad ar dús, tá tú héin fitte fuite sa cheol ó ís ínta ág, fues a níos a gandail luí. Lorlam fan tógal a fuir tú ó híwan cheol agus go déir hasita sa tá nigil le a nuha fa sin an cheadarla se choú de le. Well, is stoithe sa bhile tharó dar agad choú fiidir le lá. Ach sin rád se thoisiimiidir Nadagstan, thoisiimiidir le gur Nadagstan le a hanmhathair Róise O'Connor agus bhí si díirithe ar níomháin na fuin na hórte ach teagas go léo ceolúin, bhí an tair gur thug sí sin dúin, so bhí an clús agus an súl a gobar agus has sin lína stoithe agus muide sinam ceol ach stoithe sé glún de fiddlery agus tá athar go fóil taistelar fod na crinne tá sin mar cheoltar lán aimsir go proficiente agus é sinam an idir ar fod an dón agus a tuairt sppragu dún de lig. Conne le gáil agus ní an dar ré a gin leis níor ra. Luid tú ní Seachtain, teessa go fásta an méirchléir agus an piano fásta bhí sin tehharta an deid tógáil ceol. Well, ní hagan an Nadagstan amach a chháinir tá sem máil san íhéis, Man bhfuil rudidir bhí agus tá róáil sa rud bhí eile henam. Well, mar is léirí ar ceol me agus is stoithe tú am tafad agus déanú ceirní le daoine eile is úsaideach an rud bhabal ar leis eile henam, so bhí me gold an bheirclár agus hen man bheirclár leis an grúpa bhíh me hisismóirí lá lú agus bhí muid a taistelar fod na crinne agus sínithe le Sony Records agus le Peer Music agus dóla me lán ó na ceoltarí eile ví bhhaine sin ag an am lehéidí Neil O'Callaghan a ví a grúpa Jeisiil agus Gilles Le Bigot an sár gitárí ón Bhritáin agus an sin fiochmas bazooki agus guitars agus rudí eile agus mé sa studio, so achas an rud bhfuil me is compartí ar ná nigil agus sin maithint se cos le gur chuid dúsa atá an. Luid tú de Witcher an sin an cooler teilí ó hiúin cheol, cantar a réile an cantar sin idir ar dwatha chun lú agus monahan, tá tradiisiúnta airsa ó hiú filiarta, waraníarta, ceol agus cultar an sin agus tá sibh se tógáil an tradiisiún sin ó glún go glún. Is tá gohfuil agus bhí ma hisismóirí agus ma ansín padragin dúlachan go mór tiomanta de bheith tochailt isteachchans na sean bháilichan agus na sean tafad agus a géirí an cheol a churchan cin agus bheochan a thuirt de cheol oirile agus is stoithe go réirí lo mar tá glúnú róganis a tá rithla sin a tá a canú na hóran a tá sinam na túnsa a tá genú agus tochailt sin isteachchans na máilichan lehéidí the Reverend Luke Dónal Collection agus baillichan Patrick McGahan a dubar me héanaar ar fu na blianta agus baillichan symbol agus le baillichan port agus foin nachhfuil le fáil in áitní eile. Bhí tionachar na Halban le feiceilins na baillichan seo mar bhíon bad a fágal is úrchan trá gáil chun na Halban go Campbelltown agus tá portaíons na baillichan sin lehéidí The Chicken Has Gone to Scotland a dhéanann tagart ar an duine is óige sa chláán a dag le gáil ar Imirce. So is stoithe gur réirí le maithar Jerry na port a bhosclú as baillichan Dónal agus a chur ar hafad le lá lú agus le Skylark agus ar agus ceirnaí éonar chéin agus a sínta chanis bhfuil daine an a chlint an ceol mar a hen seisne mar ní ró seisin abalta fís a chur ar cudimar a hen daine eile a chaháin grúise scrífas na lá scríbní seo, so is stoithe go dhéanaí daine eile a rud héin leis an ceol sin amachchan seo agus sin mar asna an tradition.
Gymennig nyr fi'n dini y cora la ceoltóirí bín siad a caint fi wel tagan tús yn chantar seán o'n regún seán o wel y stíl seán o'n stíl siúd agad o hiw ceol. Gydyn cynal stíl harin tysa da hod ceol as condai lw inta congara da chwigolw fast a ha gwigolain cyn stíl lantysa na'r hatin latsa. Is dat rud is syml fa early na keger o hiw chornach a politiíocht agus a lehéid gwil condé lui a lion o himime Virginia goni gur ulti bhíonain tan chanuint sa gaelic ultach bhí goni i mé agus siadam le linn flandal olu gur choirí ruig léir mór daoine siar go chonamar agus siar go chonachta a choirí ruig a rinch clinche ó jaas go leithnis coolne. So bhí na gael a chur faoi in sa leithne sin agus thóg siad lo an cheol. So go cinse tá teannach ar bhór ag condé ardhacha, condé hÉireann, go fiú condé intrama ar an cheol agus tá ó híom na hórande agus na foiine tá stíl a jochlet ar tá siimplí, tá se gan an irid sin ar náidíocht agus sílam gur sin chunda na tréthe smótá ag orráníocht olú agus mar an sin in áirlia. Agus an sin ar a bhhair sin tá teannach ar na halban. Agus túsgurt hasna de Harbh na plandalí. So is cinnal potta mascan mór de stílna agus deachar de bhéir a chur go cinse ar is dóthe. Bodini well tan stíl hís a gan dain chléir na tá stíl lígi na seo agus siúd. Mín mar an cíál irí neirdid ar ceoltóirí faoi céite sféra bhfuil a stíl na cóla topar. Well, go bonusach agus go féarnach sílim sa go muin sin níos mó le clinse agus le daoine áirithe, like leor an daoine fa stíl fiddlericht arthar hir chonal. A go bonusach tá tú caintear le hedí na Peoples agus na Gibsons agus nar tá tú caintear stíl boxadóracht deisgad na Gaillimh tá tú caint go bonusach ar Joe Cooley. You know, so tá lán gente den na stíl na réganach seo go háirithe le beidir céige bliana nus brahanse go thomlan ar characterí móra ar ceoltóirí atá rud buan agus láidir acu agus an sin rihann sin amach fríide phobal agus fríd na glúnta agus an sin go toban sin stíl an ceantar sin. Me has the písa ceol part na fun na chuirtúne gona? Yeah, sinní me beidir go tá fun a tá sinnim le tamlanús agus ceanglíonn se trí rud ghfuil sim agus gra go montú sin orlia Belfasta agus hÉireann. Bet tú sásta sin na chlinsin. Ínta sásta an tííra sin na chlinsin. So seo fun a rinneú a bhhailiú ag tús na 1900 agus Herbert Hughes as an chathair seo bhhailí thús an acla Charman i dtír chonal agus chur fear de bhainnim Joseph O'Cahil nó Joseph Campbell na focail leis agus ba as orlia de hisismothirí Joseph Campbell caintirí Róchas as Guard de Ballion Chláir, Jonesborough, tá beidir 3,000 ó maithach chéin. So, mai legan love an taine batar agus rinn Count John McCormack hafadar dús agus léir mór daoine ó hin. Agus an sin rahim isteach burt dar bhainnim an tathair Jack Walsh agus hen mid seo agus muide fás an níos bhí sé mar cinnal cór repertoire agén na bannaí céalaí agus sna sesiún ceol hatsin se go mór le a hanmhathar Rose. Agus an sin na malamh chulame tafad den fiddler as chun na Gaillimh Martin Burns a henam agus wascail sin túnú rís agus thug se tá agad nuir tú sin na hits thug se cin leafíochan dó dúsa agus tá buinsoltas a henam rís. So, mai legan love agus an tathair Jack Walsh.